Hello, hello. One, two, one, two, three, check. Hello, hello. Belai belai khe hambai chini borom gwnang Biswajit Koloino chini bwskango nangkukma. Norok jotono chini bubagrano lamjak sonani bagwi nasinglaijak. Hai phano ang norokno koinai, norok jotono jan ja jagao achugwi nasingwi tongwi mano. Bo phai tongo, norok diboni simi nasingwi kha lok laijak, chwng belai kheno abo norok nakar sano. Tamni bagwi hwnbale bini bo haino sak hamyani bagwi bo bini bwkha khe oro muchungjak, phiyaba bo tabuk bo samung tangwino tongo, chini bagwino uansugwi tongo, nokni mandaini bagwi uansugwi tongo. Norok jotono amchaini lukurokno koinai ang, norok jotono achugwi nakha hwnkhe aramse norok bono nasingbo mannai, bo orono phai tongo, norokni mandaino phai tongo bo. Diboni simi ongkharjak. Joto khajang takhuk tei bukhuk song, amchaini okra chakra, tei joto ayango chini dais o achukjak chini leaders rok, tei joto ma babuni soman, tei dophano hamjagwi tini oro phainai rokno chobani chuba yapharwi kok thaisa thainwi sabono. Kok khe ahai se. Norok jotono sio, bwskangni 6 tarigo chini ADC ni chongmari. Bwskangni 6 tarigo chini ADC sixth schedule ni TTAADC ni chongmari. Takhwlani chongmari tai kisisa alada mangnai. Chwng saimano Tipra hao chwng 70-72 bosor romwi chwng vote ri phaio. Phiyaba chwng vote rwrwk taibo tola kwlai rwrwk. Vote rwrwk taibo tola kwlai rwrwk. Vote rwrwk taibo tola kwlai rwrwk, kwlai rwrwk khajang takhuk taibo khuksong. Uansukjaknai jora phai sok paikha. Uansukjaknai phai sok paikha, tini uansuknai jora phai sok paikha, khajang takhuk tei bukhuksong. Takhwlani nirbachon, o ADC nirbachon. Ang nono koinani muchungma khe mo se. Mo rega ma tangnani bagwi ya, khajang takhuk tei bukhuksong. Mo kesno khudung baknani ei nirbachon obo ya. Bwskangni 6 tarik nirbachon. Kesni nogo tok pun wak baknani bagwi ya, khajang takhuk tei bukhuksong. Bwskangni 6 tarik nirbachon, chini sei Delhi sorkarno, National Party no chwng proman khai marinai. O hani bwsarok, son of the soil rok, tabuk o hao bachai tongkhu, abono proman khai marinai. Bwskangni 6 tarik o vote riwi. Chwng chini voting rights, voter odhikar chini jotoni tongo, khajang takhuk tei bukhuksong. Pradhan Mantri ni bo kaisa no voting right tongo, ani bo kaisa no voting right tongo, norok ni bo jotoni kaisa no voting right tongo. Jotoni voting right equal, soman. Chini o voting right, chini o kaisa senwi je butam senwi je bono vote pass khai rohornani chwng. Chwng uansuknai khe belai uansukjaknai kok. Phiyaba chwng khorok bwswk chini voting rights no thik jagao chwng proyog khai. Kesu borok rang bai paijago, kesu borok lub phunukjagwi chini vote no chwng muchung phano ri maya wngo. Kesu borok humki rijagwi chini voting no chwng right sik baba khiklai maya wngo. Phiyaba nini voting right kaisa bai nini future, nini thinang, nini bwsa bwtwini bobisot swnamjak mano, khajang takhuk tei bukhuksong. Tai sal bwswk rega ma tangna bagwi chwng vote rwlai sinai. Tai sal bwswk 500 taka ni bagwi chwng vote rwlai sinai, khajang takhuk tei bukhuksong. Kisa uansugwi naidi, chini thinang, chini future, chini bwsa bwtwini imang boro thang sogwi kha, bini future boro thang sogwi kha, bini thinang tini boro sogwi kha. Tamni bagwi tini kok sa ang, norok jotono sio, norok tini Tiprasa rokno tini kuno odhikar rwjakya. Chai 70-72 bosoro tini bo chwng aswk voting ri phaimani, vote paini rohormani. Phiyaba chini borokni kok tini parliament thangwi sajakya, tini bo Bidhan Sabha thangwi kok sajakya, khajang takhuk tei bukhuksong. Tamni bagwi hwnmale chwng right borokno right jagao chwng rohorjakya, sei assembly o kok sanani bagwi. Norok nukna, nani sei Robi Liton da, chini highway butharjakha, kuno phano chwng tabuk justice maya. Ei Biswajit Debbarma Panisagar o bui butharjakha, kuno justice kwrwi. Sei Madhab Kami o 8 tarik January o open firing khaijakha, ang a jaga o TSF ni president aphuru. Phiya o tamsa jora kuno justice maya, tamni bagwi chwng tini vote ri pass khai rohor tong, tamni bagwi chwng tini Bidhan Sabha vote pass khai rohor tong, khajang takhuk tei bukhuk song, chwng tini uansukna jora phaikha. O jorao tini chini bubagra, chini Maharaja Pradyut Kishore Manikya Bahadur, tini bo Tiprasani samung khaiyani bagwi bo tini sakno hadewi, bo tini sakno hadewi, bo tini se Tiprasa o Tipra ADC o bo tini vote bachanani bagwi tini bo tini ready ni phaikha. Bo tini ready wngkha. Tamo bini boyos 42 43 bosor wngwi thangkha. Tini bo bo kaijakya khu. Tamni bagwi hwnmale o Tiprasani bagwi samung khainani bagwi bo tini bo kaijakya, bini sakno yapharwi rijak. O jorao chwng chini bubagra 186 number, 186 kingdom, 186 number raja, chini Maharaja Pradyut Kishore Manikya Bahadur, sei bwskang 6 tarikho ADC no dokhol khainani bagwi chwng bono vote riwi chwng bono kwbang vote pass khaima rohornai. Sei norokni Mandai, o Jirania kholao Tipra tei INPT bai alliance wngmani bagwi norok jotono sio, chini oroni kwcham leader, chini INPT ni, chini Sir Jagadish, bo o jagao bini, bono chwng candidate rikha. Tipra Motha tei INPT alliance wngmani bagwi korat chino o 6 tarikho chwng jotono morning phung phasingo 10ta ni bisingo chwng jotono jar jar voter adhikar chwng proyog khaiwi chwng sei democracy o, sei gonotontro o thangwi chwng jotono jar jar voter adhikar proyog khaiwi chini Maharaja Pradyut Kishore Debbarma Manikya Bahadur no chwng sei ADC ni CEM. Norok jotono khnakha chini Maharaja ni slogan. Bini slogan tamo? Chini ha, chini naikol phang wngna nangnai. Chini ha, chini naikol phang wngna nangnai. Norok saiman tini bo Greater Land, Greater Tipraland bo tini demand khaijak. Chwng jotono tini Greater Tipraland no somorthon khaiwi joto tini chwng bini sanggo bangrok para para chwng tini kok salai kok piri tongo. Chwng kesu leader ya oro, kesu leader kwrwi chwng o jaga bo tini. Ekmatro chini samung, chini Maharaja no, sei ADC ni CEM, tei Tipra hasteni Chief Minister swnamnai jatwi, chwng jotono chini Tiprasa rok swmai tangwi chwng ma ongkhanai khajang takhuk tei bukhuk song. Chini ha, chini naikol phang ma swnamnai, chini ha, chini sason khaina thangkha hwnkhe, chwng Tipra hani Chief Minister, chwng dokhol khainai nangnai khajang takhuk tei bukhuk song. Norok tini joto amchaini khajang takhuk tei bukhuk songno ang tini koina muchungo. Baksa suni raja naina bagwi phailaio. Baksa suni raja naina bagwi phailaio. Phiya nwng rajano naina bagwi rajano hamjagwi tongkha hwnkhe bwskangni 6 tarikho Tipra Motha INPT alliance nwng vote riwi nwng joy jukto kwbang vote bai joy jukto khai ma rwnai. Tamni bagwi hwnmale bo Tripurani bagwi ya. Ei Delhi sorkar chwng message ma rohornai. Delhi sorkar message ma rohornai, tini bo Delhi sorkar naisingwi tongo, tamni bagwi naising tong mane ADC nirbachono, tini Maharaja Pradyut Kishore Manikya Bahadur, bo tini vote bachai tongo, bini party ni hisab party khai tongo, o Tripura hao, o regional party, o Tipra ebong INPT jut khai je vote bachai tongmani, obo Tripura hani itihas wngna nangnai, aphuru je Delhi sorkar nono ringwi ma honnai, i norokni dabi naphaidi tabuk hwnwi. Aphuru Delhi sorkar nono ma ringnai, chini Maharaja jemon kok sao, kuno party hamya ya, je party chini demand, chini Greater Tipraland no gosinai, chwng bo bai alliance wngmano by written. Norok bo phaikhe sama khwnaono. Jodi written jodi swi rikha hwnkhe, chwng jesa phano alliance wngwi mano, kintu chini dabi no ma nangnai, Greater Tipraland ma nangnai. Tini borok kwma sai tongo. Uanama singsa, chini Maharaja Pradyut Bikram Manikya Bahadur no Pradyut Babu, Pradyut Babu hwnwi ringwi tongo. Ang tini amhai borok tini oro hwnwi sahona muchungo. Nini borokno jodi nini rajano nini bubagrano jodi nwng respect khaiya hwnkhe, o phatar hani phainai illegal migrants bo da tini respect khainai? Tabo tini amchaini borok kwma tongo. Ei Maharaja vote bachamani chajakya. Tamni bagwi ei democracy o, gonotontro o bo nono muchung phano chubai manya kha takhuk tei bukhuk song. Tini bo ADC o phaiwi vote bachana nangkha tamni bagwi o Tiprasani borok bagwi samung khainani bagwi o dophani borokni kok samung khainani bagwi bo tini badhyo wngwi ma bachakha. khoroksa bo samani kokno muitu mano ang. Bini buma song, chini Mukumani, chini Rajmata, Bibi Kumari Devi song, bono chajakya wngo sometime. Nwng tamo wng tongkha, nwng nini dopha dopha hwnwi, nwng nini life no sacrifice khai tongkha, rang kwbangma thangwi tongkha, chajakya wngo, bo salsa kok sao. Bo bini buma song tamni uttor risai man. Norok tini o hani bagwi samung as khai kwlang thangkha hwnkhe ang tini amswk kosto wngna nangla khamu hwnwi bo bini buma songno sao. Norok o Tiprasani bagwi samung khai kwlang thangkha hwnkhe ang tini amswk kosto khai nangla khamu hwnwi bo sao. Bo tini bo sao, o rang tongmani ang tamo khainai, o Rajmahal tamo khainai, ani borok tini mai masa wngya wngwi twi mana wngya wngwi jodi tongkha hwnkhe omo ang santi manai diba? Khajang takhuk tei bukhuk song. Chwng tini Mandai bazaro tongwi chwng saimanya wngmano. Chini borok rok sei Sammono hai jagao, sei Rosiabari hai jagao thangwi naidi, sei Gondasroni bising area thangwi naidi, twi thik mote manwngya. Belai hasil kunao thangwi twi khogwi naharwi twi manwi tongo. Hoitoba chwng tini Mandai o tongwi kaham kisa Agartala bai gana wngwi kisa suk subida mama bai chwng tini phiyaba chini borokni dukho kosto chwng bujiya wngwi mano. Amoni bagwi khajang takhuk tei bukhuk song. Chwng tini uansukna jora phai sok paikha. Chini future ni, chini thinang, chini bwsa bwtwi bo jaga thangwi sogwi man. Abo chwng tini uansukna jora phai sok paikha khajang takhuk tei bukhuk song. Ang nono bar bar sana muchungo. Takhai ADC election o kwbangma borok nono humki ri phainai, kwbangma borok nono rang bak phainai, je national party rok, ei sorkar o tongnai rok tini bo hani kwbangma chokranto chalogwi tongo. Ei chokranto ni birudde chwng jotono ek logi khe ma bachanai, khajang takhuk tei bukhuk song. Nini voter odhikar, nini muchung twi nwng proyog khaima nangnai, democracy, gonotontro tongkha khe, ani odhikar ang je jaga phan rwthu, abo nwng proyog khaini odhikar manana khajang takhuk tei bukhuk song. Hai khe democracy ni mungwi chwng kolom tongnai. Joto khajang takhuk tei bukhuk song, tei jara khanai tongnai rokno ani koimung omono bwskani 6 tarigo bwkha khulogwi chwng daktino vote diwi 10 tarigo chwng bijoy misil khainai, sei Khumulwngo chwng chini Maharaja chini ADC ni CM khamani nok tini protigya khai ang bini norokno kok sai rw. Norok ta wanadi. Norok ta wanadi, chini sorkar phai tongo, tini joto jaga jaga saimani tongo. Ei Tipra Motha, ei chini Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur sorkar phai tongo. Norok YouTube o tini joto tabuk smartphone twi tongo. Twi torma hai, twi torwi tongo, twi torma hai. Norok nukna o waisa o kon ko. Chini tamo tamo bono, Poko twisa o. Hoko twisani jonosoba ma chagya haduli kobonwi tongo khajang takhuk tei bukhuk song. Sei korbugo ma chagya kheto chagya. Je jaga chini bubagra thango haduli kobonwi tongo. Tini bo same no. Chini Mandai Polimpur theke suru khaiwi ei Jirania Khorajra phai sopaikha haduli kobonwi tongo, borok amswk welcome khai tongo, borok amswk tini Maharajani upore tini fake khai tongo. Tamni bagwi chwng tini kiri tongnai, tamni bwskang dino chwng thansa khe agok yangnai, tamni bagwi chwng thansa wngwi chwng bwskangni dino fight khai yangnai, songram khai yangnai khajang takhuk tei bukhuk song. Tangwi chwng fight khai yangnai, tangwi chwng chini Maharajan chwng pass khai yangnai ba. Bini tamo aparad? Bini tamo aparad bo tini Tripura hao ei ADC vote pass bini tamo aparad sala? Borok tini kwbangma comment khai tongkha takhuk tei bukhuk song. Ang tei kok salia, chini Greater Tipraland bisi din kwrwi kendro sorkar ma gosinai, jephuru chwng politically pressure ri mannai central government no, aphuru chini success bo wngnai. Kaisa kok tongo, chwng political bai, rajnoitik bai chini hano segwi najakha. Norok jotono siwi se Dosoroth Deb amolni simin ei rajnitik chokranto khaiwi Tipra hani Tiprasani jaga jomin bebak segwi napaikha, chwng minority wng thangkha se rajnitik chokranto khlai. Tini 2021, 21st century phai ang nono kok rio, chwng rajnoitik bai chini hano segwi naphinai, obo tini proman wngwi tongo, tini bastob wngwi tongo, 186 number raja, chini Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur tini phai tongo. Bo Kaitorni kaisa blessing, Isorni rohorjak kaisa blessing, kaisa mai chini thani phai tongo, mohai leader phai tongo, chwng bono tini accept khainai hwnkhe chini in future o, chini bwsa bwtwini amal somoyo chwng loss wngwi mankha takhuk tei bukhuk. Kwbangma borok tongo tini, ei ponchayat ni samung ma tangna kiri, ma tangya no kiriwi. Ei nini lama matangya, lamani samung mayangna kirwi chwng tini bwskango phailaiya khajang takhuk tei bukhuksong. Ang aphai bono tini koina muchungo. Ei chini jaga, chini lama matangya ni kito hakhe, chini thinang, chini future ni bagwi chwng bophuru wansuk chinai. Ei ponchayat ni samung ma khayang ni kito nai bol sal kuchung ni kha takhuk tei bukhuksong. Phiyaba nini future, nini thinang, nini generation, boro thangwi sogwinai, chwng tini wansuknani jora. Ang bai tei bisi kok saliya, jotono ang mono koinai, bar bar ma koyo, 6 tarigo, 10 tani bisingono, chwng jotono jar jar vote no proyog khaiwi riwi, jotono hainai nok kiphilwi phainai wngnani bagwi wngthok. Tai joto Mandai ni amchai, joto o area ni bono ang koinani muchungo, chini Maharaja ni kaisa message obono, chwng bui bai bulainani toklainani ya, chwng kun dino phano chwng bui bai toklainani o chwng kwrwi. Tipra Motha chini mono kaisa message, jotono Tiprasa thansa khai tongnani bagwi se o party ni aim in object. Tabo thansa thansa chwng salaino. Kwbangma somoi thansa wnglaikha, kaklai thangkha, chwng sai manwi tongo. Phiyaba kaisa kok khe obo se, leader no twiwi, ei rajniti neta rok no twiwi thansa wngnani belai kothin bepar. Phiyaba Maharaja kaisa message obono, rajniti ni neta rok thansa wngya phano, jonosadharon thansa wngkha, maneno jotono thansa wngkha, norok thansa di, abo tini bwkhao chwng question khainani. Je rajniti neta thansa wngya phano takya di, neta sao bai wngbo jonosadharon bai se. Jonosadharon kwrwi hwnkha hwnkhe neta bo zero. Jonosadharon kwrwi hwnkhe zero. Ei jonosadharon je tini ei neta no swnamo, jonosadharon je tini MLA swnamo, jonosadharon je tini MDC swnamo, jonosadharon je tini chief minister swnamo, khajang takhuk tei bukhuksong. Jodi ei jonosadharon jodi thai ek wngwi thangkha, Tiprasa jodi thai ek wngwi thangkha, ei chini borok tini ek wngwi thangkha, mane joto neta rok tini kintu no no tini baddo wngwi election jora o khe phai phai tam kam mano vote san phai lai chwng abo nugo. Abo thansa ni mari obono chwng thansa o chwng joto no thansa khaiwi, joto chwng sak baksa khaiwi chwng bwskani chini choba chini Greater Tipraland no chwng agoi matlangnai hinwi ani kok samani oro no pairikha. Chini Maharaja phai tongo, Tiprasa dopha ayuk lokthung, Greater Tipraland ayuk lokthung, chini bubagra ayuk lokthung hinwi ani kok samani oro no pairikha. Joto no hambai yapharo. Thank you.